Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Welcome to Rohingya English Club. Añí Shofikul Islam, onorar muúntu aijja eggúa video loi házir óiyi. Bicí afsusor hotá, zará niki Bangladecor refugee camp or mazé añárar maa boin ókkolore de asé fecáf fehena goittó no dor buli hoór, ítarare batti maror buli hoór, héçe dola maror buli hoór, ar dómki ókkol dor buli hoór. Morot fuain ziín asé, híinore de asé kessúre ARSA hoiyóre baza, mani lorar, kessúre de asé oinno tonzimor hoiyóre lorar. Maiyafuainde ki goijjé tuáñrare? Maiyafuaindóre kiyólla engori zalar mani keén óiye de? Allahu Akbar. Ó begairot, bemoruwot, zará niki dola maror de asé ítara. Tuáñrattú maa boin nái? Tuáñrar maare, tuáñrar boinore, tuáñrar zíyore maijjé fán no lage? Bemoruwot hottún? Ítarare kiyólla tuáñra héngoror behazor? Honó ham nái de né? Zedún niki Ruáingga ókkol asé de asó, zetuwán decór mazé asé de asé, fottí ek decór mazé añárar uore Allar gozob aiccé bái na, ói noni? Mani honó ekkán decót, ki Saudi Arab hoó, Malaysia hoó, Amerika hoó, Australia hoó, mani zeçé saá héçe ocántir hóbor bade onora cántir hóbor fúnon né? Aijjó kiyólla buzá no óiyer mani ki? Ruáingga ókkol Bormar bútore kissú dukkór mazé asé, tará hái no fari mori zargói, kessúe hái farer, alhamdulillah, ar kessúe de asé hái no fariyóre kela gas gañçi kút háiyore héngori zindigi gorér. Ar kessú de asé zará niki Bangladecór mazé de asé híjorot goríyore de aiccé, onora hítarare kiyólla engori zalar mani keén óiye de? Zará Ruáinggar lidar ókkol asé de asé, hítara zeddúr fare eddúr gorér. Héçe zará niki zulúm gorér de asé, híin ki Bormar military aiyóre Bormar sorkare gorér de né híin? Ruáingga noó niki? Lait maitto ki Min Aung Hlaing accíl niki héçe? Dola maribálla ki, mani Aung San Suu Kyi accíl niki héçe? Añárar bútoror manúic bemoruwot, begairot, biyakol zará asé hítara, zará niki Ruáinggar maa boin ókkol asé hítarare héng goródde. Honór din de asé añár zedún video zedún añí upload goijjí de asé, alhamdulillah, endilla guccár sáñte de asé añí eggúa video upload no gorí, aijja de asé bicí guccá óigiyoi de, toóu de asé norom sorom goríyore boóut buzái saiyí, ar de asé boddac no óiyer kiyólla héen hoité sailé, hítara Bormar zulúm háiyore, Bormar military government or de asé zulúm háiyore Bangladec aiccé. Bangladecór mazé añára Ruáingga yó de Ruáinggar giya gorér, zalar. Mani ki, añára hon ummote muslima onoráttu tháan nái niki? Zará niki Islamic history foijjé de asé, hítarattú tháan nái? Zibá niki kélafote Bonu Umayyar thaimor mazé eggúa de asé Walid bin Abdul Malikor de asé eggúa governor accíl Irakor Bosora hoó de zaga híyanor mazé, zar nam niki Hajjaj ibni Yusuf. Hajjaj ibni Yusuf hoó de híbare Islami tarikor mazé gom manúic hísafe de asé no gone, hóraf manúic, zalem en hoó. Kintu híbaye ki ham goijjé só? Hé thaimor mazé, kélafot soledde thaimor mazé musolman musolman ókkolor izzotor héfazot goittó. Musolmane musolman oinno bóinaindór izzotor héfazot goittó, maa ókkolor izzotor héfazot goittó. Ek bahári jaház loi de asé, mani aiyér de héçe kessú de asé eggúa razar hañsé present diyóre de asé, present loi zadde, mani kessú hádiya tohfa loi zadde héçe de asé, raza Dahiror kessú de asé, iya, dhahañit ókkole hítarare zulúm goijjé. Haráre? Hajjaj ibni Yusufor kessú manúicore cíp dóro na, cíp loiyóre zagar mazé zadde héçe mallín harí lofalaiyé de, lofalaiyé taráre maijjé, héçe bútore eggúa musolman maiyafuar izzotor mazé át dhaillé. Ezzonor burhá loiyóre de asé giya goijjé. Hé tunor mazé de asé, héçe zará niki musolman morot fuain ókkol accíl, hítara ar kessú de asé zulúm goríyóre mari félaiyé, ar kessú de asé dáiyore Hajjaj ibni Yusufor héçe aigiyói goi. Hajjaj ibni Yusufor héçe aiyóre hoódde, maiyafua zibáre niki zulúm gorér híya maiyafua híbaye hoódde, "Ya alal Hajjaj, Hajjaj hoçé tuñí?" Zettór mazé héen hoiyé, manúic iín aiyóre hoiyé gáide hondilla, Hajjaj ibni Yusuf, eggúa de asé endilla mozlum bóine, onor nam loiyóre de asé, "Ya alal Hajjaj, ó Hajjaj, hoçé giyó tuñí, añáráre engori zulúm gorédde?" héen hoiyé. Hé tunor mazé de asé híbaye uçíyore hoódde, "Labbaik ya ukhti, labbaik ya ukhti, labbaik ya ukhti. Ó bóin, mui házir asóm, ó bóin, mui házir asóm." Eggúa maiyafuar dhakor mazé foóila húdun di feçáiye lockor ókkol larái goríballa bóliyore hár loi, raza Dahir loiyore. Hítara de asé mani cékosta háiye, hári giyé goi. Arekbar húdun di feçáiye, tará yó cékosta háiye goi, ziyán niki Mokran hoiyóre ekkán de asé zaga asé, yíanor mazé tará yó cékosta háiye goi. Tin nomboror mazé zibá niki Muhammad bin Kasim asé, ei, híbar báifut, híbare di feçáiye. Diyóre de asé hébaror mazé zibá niki Walid bin Abdul Malik asé, híbaye Hajjaj ibni Yusuforé hoódde, gobornororé hoódde, mani uba to hólifa, zibá niki Walid bin Abdul Malik asé, íba hólifa, íba de asé gobornor Bosorar, Irakor. Hoódde tuáñra aññí ya tuñí de asé duibar hóñçi giyó goi, ar keéngoríyoré añáre fóuj diyúm. Íbaye hoódde, ziín niki Baitul Malottú de asé kiyó, hóros de asé, híyar añár dhabol dhabol gunáre diyúm, itará dusi hóñçi aiyé de óito gile, toókka meherbani goríyoré, boraye meherbani, arekka gorí areggúa mouka doóna. Héen goríyoré de asé, ubáre giya banaiyé, Muhammad bin Kasimoré amir banaiyóre areggúa di feçáiye. Areggúa di feçáiye de íba 4000 lockor loiyóre di feçáiye. Zaiyóre raza Dahiroré de asé hótom gorí diyé. Uggúa miyalafuar dhakor mazé eilla uggúa zalem badcá, zibá niki Hajjaj bin Yusuf, mane barbar barbar fóuj ókkol di feçáiyóre larái goijjé, uggúa musolman maiyafuar izzotolla, héndilla izzotoré onorá de asé batti marór bóli hoór. Héndilla izzotolla de asé onorá ki fattór marór, dola marór bóli hoór. Iín añára Ruáingga noó niki? Tuáñra naki Ruáingga noó? Tuáñrattú maa boin nái, zará niki dola marór, zará niki taráre zalódde asé? Morotfuaindóre toó goródde gorór, kessúye de asé mazí hoiyóre háfelor, kessúye hañzi hoi háfelor, kessúye mane de asé gar ki hám boçái de hái háfelor. Tóile híin loi honó añárar loiyóre mane boóut hoi saiyí, boóut buzái saiyí. Híbaré de asé itarár sáidor mazé rakíyoré ziín mala, mane ki maiyafuaindóre zulúm goródde asé, maiyafuaindóre kiyólla zulúm gorá foredde? Hái de eró ar honó ham nái. Allar gozob foribó, tuáñrar uore Allar gozob noforibó né báiyain ókkol? Ekká goríyoré Allar hañsé touba goríyoré sóhi rastat mani dáiyo. Nakottú mukottú de asé gám zora fán héndilla guccá aiccé. Tóile hoitó saidde ki, zará niki tabbe hoó, baade de asé, mani híba ze tonzimor manúic óibo goi, ze manúic cíne de asé maiyafuaindóre dola marer, batti marer, de asé fecáf fehana goittó noder de asé, híba mone hoilé ARSA ók goi, mone hoilé botol ók goi, mone hoilé areggúa ók goi, zeto dhilla party, mone hoilé ARSU ók goi, mone hoilé zeto dhilla party asé diya, héto dhilla partyr ók goi. Añárar loiyóre, partyr loiyóre honó añára giya gorídde no. Ze dola marer, hítare gail didde, hítare hoidde, íte gom ói zagói na tui kene mamala? Buzón né hotá? Gom óite honó thiañ nolaibo, Allar waste meherbani goríyoré gom ói zogói. Gom ói zogói, maiyafuaindóre zala sári di félo. Ziín niki refugee camp or mazé hás gorí, aziya yó ekkán de asé, video añár channel or mazé upload goijjí, Bangladecór de asé refugee camp ottú di feçáiye de, añáre upload goríbolla hoiyóre. Héçe de asé uggúa moloi manúic kessú hotábattára hoiyé. Héndilla yar agottú, dui tin din agottú maiyafuain kessú de asé, héndilla zaráre niki zalaiyé, sétaiye de asé, hítara yó video upload goijjé, onorá ín faiyó. Tóile zeilla niki mani hítarattú upload goríyoré iín zar beizzoti honó tattú kinto mone hoódde no. Zalódde hétolla, zala eto bicí ói giyói de, upload goráttún aró de asé uán bicí ói giyói. Social mediar mazé aiyóre nizoré nize de asé zahér gorónottún aró ziyán niki dola marór, ziyán niki fecáf bóli batti marór bóli hoór, híyan bicí ói giyói de hétolla boddac gorí nofaríyoré ar keén goríban hoiyóre ítarattú midiyar muúntu aizai giyóre de asé duniyaré zana foredde. Toi zará niki Rohingyar lidar ókkol asó, meherbani goríyoré onorá Bangladec sorkaroré faro, baade oinno honó de asé action loi faro, zeéne faro héen manúic híinoré de asé onorá nizorá goittó hoidde no. Kanuni torika loiyóre zeéne faro héen yían ekká bondó goríbolla bóliyoré kucíc goró. Yían de asé añár torfóttu yó afil, ar de asé fura Rohingyar torfóttu yó afil. Buzón né hotá? Añára fura Rohingya zedún asé beggúnottú afil, zará niki lidar ókkol asó, meherbani goríyoré Bangladecór mazé maiyafuaindór uore ze ekkán zulúm soledde asé, híanottú de asé ki gorí félo, onorá híanor against action lo, hámaha. Yían bon ówa foribó. Allaye ówa bóle hámaha bon ówa foribó. Toi dui nombóror hotá óilde, zará niki social mediar mazé, hás gorí Facebookor mazé, YouTubeor mazé, oinno oinno site ókkolor mazé de asé, onorá ziín video ókkol upload gorór, maiyafuain loiyóre imor mazé call goríyoré video ókkol upload gorór de asé, iín de asé añárattún zará niki cyber expert ókkol asé de asé, hítara loiyóre de asé communicate goríyoré, iínoré keén goríyoré ki gorá zaibó, mani control gorá zaibó, yíanor uore añárattú sinta gorá foribó. Tóile otóba de asé onorá zará niki cyberor babote, zará niki netor babote, zará niki expert ókkol asó, hítara de asé héndilla uggúa de asé cell bano, mani cyber cell uggúa banaiyóre híinoré de asé report goríbolla, otóba de asé híinoré remove goríbolla ze honó uggán system onorá lo, meherbani goríyoré. Aijjó time asé, aijjó time asé. Bicí de asé hosara no óite, mani onorá yíanor babote action loiba bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuáñra beggúne Rohingya English Club-ore subscribe goró, like goró, beci beci share goró. Kessú hoibar tákile comment-or mazé lekíyaré hoi faribá. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onora beggúne Rohingya English Club-ore subscribe goró, like goró, ar beci beci share goró. Kessú hoibar tákede óile comment-or mazé lekíyaré hoó. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tuáñra beggúne Rohingya English Club-ore subscribe goró, ar like goró, ar share goró beci beci gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tuáñra Rohingya English Club-ore subscribe goró, share goró, comment goró. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Please subscribe my channel Rohingya English Club and don't forget to hit the bell icon. Like, share and comment.